Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc sienx zorpc sienx dorngc nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh orqc, sienx zorpc weic dorh zinh ndaangc orqc, mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc sienx Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz ziouc bun mbuo sienx dorngc Ging-Sou mingh hnangv nor orqc. Mbuo buatc maaih mienh zorqv sienx Yesu nyei jauv-louc, mv gunv gorngv ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo gorngv nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic, zorpc jienv orqc, zorpc dongh mv sienx nyei orqc. Zinh ndaangc ninh mbuo sienx Yesu, ih zanc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo zoux nyei jauv, hnamv nyei jauv daaih zorpc jienv dongh ninh mbuo mv sienx nyei ziangh hoc, zoux bun sienx Yesu nyei jauv naaic mv lengc, fai gorngv ganh nyungc, fai gorngv zorqv zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc jienv sienx Tin-Hungh jauv. Mbuo Iu-Mienh naaic hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv naaic, daaih zorpc jienv Tin-Hungh nyei jauv liuz, bun cing gorngv mbuo zoux nyei eix leiz naaic mv zeiz Ging-Sou nyei eix leiz. Mv baac bun cing gorngv mbuo zoux naaic zinh ndaangc mbuo daaih zuotc jienv ninh mbuo zaangc zienh nyei zoux. Zinh ndaangc nor ninh gorngv ninh mbuo zoux mienv, ih zanc ninh gorngv ninh mbuo zoux heuc zoux leiz-baaix nor hnangv nor hnangv. Ninh mbuo daaih mv yienc yietc nyungc. Mv baac Ging-Sou naaic mbuo buatc mv maaih hnangv nor. Se gorngv mienh orqc sienx zorpc ziouc bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, zoux nyei jauv naaic mv lengc, bun ninh cing orqc ninh mbuo loz nyei nyungc-nyungc naaic mv jiex nzengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor orqc, kungx dorh sienx mienv nyei fiem-fingx fai gorngv eix leiz daaih tiuv hnangv, mv baac ninh mv zeiz gengh zien sienx Ging-Sou daaih Yesu. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mv zeiz siang-zeix daaih nyei mienh, ninh mbuo fiem-fingx yaac mv zeiz maaih siang-fiem-fingx siang-juoqc setv. Baulo ninh gorngv taux goiv yienc nyei hnyouv orqc, gorngv taux gorngv goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'juov gorngv, wuov deix mienh gorngv ninh mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv ninh mbuo? Naaiv dorh kuv fienx nyei mienh orqc, mingh taux ninh mbuo laangz mingh, ninh mbuo hnangv nor zipv. Yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-mienv daaih lorz Tin-Hungh, weic fu-sux ziangh jienv zien wuov dauh Tin-Hungh. Baulo gorngv mbuox taux ninh mbuo, mbuo Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh, mienh mingh taux mbuo nyei laangz mingh, mienh zunh kuv fienx orqc, mbuo guangc mbuo nyei miuc-mienv, guangc mbuo zaangc nyei zienh, daaih liuz mbuo daaih sienx Yesu, mbuo fu-sux ziangh caux zien nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc orqc, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei aqv. Mv zeiz hnangv mbuo zoux leiz nor orqc, mv zeiz gorngv mbuo hnangv nor, mbuo weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo daaih buoqc zaangc nor mbuo nzieqc nzingx mbuo buatc daaih buoqc zaangc caux mienh mingh ganh norm dorngx naaic mv fih hnangv weic zuqc sienx Yesu mienh mbuo daaih buoqc zaangc nor mbuo mbenc mbuo nyei sin, mbuo hnyouv daaih nzieqc nzingx daaih muangx Ziouv nyei waac, daaih ceng Tin-Hungh longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo nyei hnyouv, longc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Jiex daaih orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux sienx zorpc orqc, sienx dorngc nyei, mbuo jangx duqv nyei fai? Da'yietv jiex nyungc mbuo Iu-Mienh sienx dorngc sienx zorpc naaiv, naaiv dongh naaiv orqc, ninh mbuo Yesu zoux Ziouv, mv zeiz zoux mbuo nyei bou. Maaih mienh ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zunc Yesu zoux ninh mbuo nyei nouh, zoux ninh mbuo bou, heuc Yesu bun naaiv bun wuov zeiz lorqc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei. Mbuo mv tov Tin-Hungh zuqc hiuv nyei, mv baac mbuo zuqc jangx jienv orqc, Yesu zoux Ziouv. Meih sienx Yesu mienh hnangv nor, sienx Yesu mienh naaiv mv zeiz longc nzuih nzamc mienh dorh meih gan jienv gorngv nyei mv zeiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh naaic ninh mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv, nyiemc Yesu zoux Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh naaic, nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, maengc mbuoqc Yesu zoux Ziouv, gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv sienx Yesu naaic mv zuqc longc mienh dorh mbuo nzamc mv deix waac. Nzamc deix waac naaic mv zeiz sienx Yesu orqc. Mv baac sienx Yesu ziouc naaic mienh oix zuqc naaic gaax meih mbuo, mbuo sienx Yesu nyei fai? Mbuo sienx dongh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh nyei fai? Mbuo sienx gorngv mbuo zoux zuiz-mienh nyei fai? Mbuo sienx Yesu daic liuz nangh daaih nyei fai? Ninh mbuo gorngv sienx nyei, sienx nyei, sienx nyei, sung nyei hnangv nor sienx Tin-Hungh mi'aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc kang, mv maaih yietc norm dorngx mbuo haih lorz duqv buatc. Oix sienx Yesu oix zuqc maaih mienh dorh jienv mbuo nzamc waac liuz sienx, mv maaih norm dorngx. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc, ninh gorngv, Tov meih jangx taux yie oc. Ninh hnangv nor sienx mi'aqv. Ih hnoi yie mingh meih biauv njiec daaih, gan jienv mingh sienx mi'aqv. Weic zuqc ninh mv sienx, ninh mv njiec ndiangx mi'aqv orqc. Mbuo buatc nyei saah? Weic naaiv nor sienx hnangv nor. Bide orqc, mbuo buatc ninh ndortv wuom orqc, ninh mv zeiz gorngv daux gaux ndaauv gau hnangv nor njoux ninh, ninh gorngv, Ziouv aah! Mv maaih qangx gorngv orqc. So yiem mbuo nyei maengc naaiv sienx Tin-Hungh naaic ganh nyungc nyei. Se gorngv Yesu da'yietv nyungc orqc, sienx dorngc sienx zorpc, Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux bou. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zaangc, mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor zaangc. Ninh nor weic naaiv orqc, mbuo zaangc Tin-Hungh naaic nzieqc nzingx, ziepc zuoqv, zoux cing-nzengc, maaih hnyouv fu-sux ninh. Mbuo da'nyeic nyungc oc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei, mbuo daux gaux nyei. Mv baac mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc tov ei Tin-Hungh nyei za'eix. Sienx Yesu mienh naaic mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix. Mbuo daux gaux ei Ging-Sou, mv zeiz gorngv ei mbuo, mbuo mv zeiz daux gaux zunc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv daux gaux daaih bun mienh oix muangx, mv zeiz gorngv daux gaux daaih bun mienh a'hneiv mbuo, mv baac mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac weic zuqc mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Jangx jienv oc, da'faam nyungc mbuo sienx zorpc sienx dorngc hnangv nor oc, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh mv zeiz zoux leiz. Mbuo daaih naaiv naaic mbuo mv zeiz zoux benx leiz baaix oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mbuo daaih zoux leiz hnangv, mbuo daaih baaix ceng Tin-Hungh mv baac mbuo daaih zoux leiz nor. Liuz nor mbuo mv hiuv duqv deix nor mbuo daaih gorngv hnangv mbuo daaih zoux leiz. Mbuo daaih daaih naaiv mbuo daaih laaic duqv mbuo daaih zoux leiz hnangv oc. Mv baac mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo mv zeiz gorngv zoux benx leiz, mv baac mbuo daaih naaiv nor mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo ei jienv zien leiz zaangc ninh. Mbuo zaangc ninh, zaangc Tin-Hungh mienh, zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh naaic, oix zuqc hiuv duqv zien leiz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv haih sienx Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv haih zaangc Tin-Hungh. Mv hiuv duqv zien leiz mienh naaic mv haih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic meih mv haih gorngv meih gan jienv yie nzamc liuz naaiv deix waac meih zungv mv hiuv duqv meih sienx nyei, mv baac meih sienx mi'aqv. Meih mv hiuv duqv meih sienx naaic mv gunv meih nzamc ndongc haaix baac, naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh orqc. Naaic yie hiuv duqv gorngv mbuo gox baan maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv orqc, weic zuqc zinh ndaangc naaic mienh mv hiuv duqv mienh nyei, mbuo hnangv nor zoux liuz, mbuo zuotc hnangv nor zoux liuz, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, hnangv nor naaic meih doqc Ging-Sou naaic mv maaih, naaic mv lauh mienh zoux daaih nyei sic. Ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih mienh hnangv nor zoux orqc, weic zuqc ganh nyungc ei mouz deic, mv zeiz ei Ging-Sou nyei mouz deic. Da'feix nyungc orqc, mbuo douc kuv fienx mv zeiz daanh mienh zaangc nyei zienh. Zien sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc gorngv longx nyei orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zieqv leiz nyei gorngv longx nyei mbuox taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo mv zeiz daanh taux ninh mbuo zaangc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei naaic dorngc mbuo hiuv duqv naaic nyei, mv baac daanh taux ninh mbuo zoux zaangc dorngc naaic, ninh mbuo mv oix muangx meih zaangc zien nyei. So mbuo zuqc gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo, dorh leiz gorngv mbuox taux ninh mbuo orqc. Mbuo gorngv mbuox taux ninh mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zeix nyei nyungc-nyungc daaih, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh siev ninh maengc weic mbuo, m'deix naaic kuv fienx dongh naaic aqv orqc. Mv zeiz nor mbuo gorngv taux daanh taux ninh mbuo zaangc nyei jauv, mv zien nyei jauv, mbuo gorngv ndongc haaix ninh mbuo mv oix muangx zien leiz. So jienv nyei mbuo mingh zunh kuv fienx ziangh hoc naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh taux mingh buov mienh nyei mienv, mbuo mingh taux hnangv nor zoux mienh nyei mienv orqc, mv zeiz orqc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo daaih zaangc zienh fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo duqv buatc zien leiz daaih naaic, mbuo jangx jienv mbuo zinh ndaangc mbuo mv baac yiem wuov hmuangx nyei dorngx. Ih zanc ninh mbuo yiem wuov hmuangx dorngx, mienv muangh jienv ninh mbuo m'zing, ninh mbuo mv buatc zien leiz, mbuo zuqc gorngv longx nyei mbuox taux ninh mbuo kuv fienx nyei jauv. Da'hmz nyungc orqc, mbuo hoqc taux gorngv maaih nduqc diuh jauv, maiv zeiz maaih ziex diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh. Yesu se zoux zien jauv mingh tin-dorngh. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx nyei, mingh haaix ndau longx nyei, mingh haaix norm dorngx longx nyei. Maaih deix sienx Yesu mienh hnangv nor gorngv, mingh haaix norm dorngx baac mbuo daaih sienx dauh Yesu duqv mi'aqv orqc. Nyungc nyei mienh da'yietv diuc orqc, ninh gorngv nyungc nyei mienh da'yietv diuc ninh mv doqc jiex Laauc Yaangh Sou. Da'nyeic diuc orqc, yie hiuv duqv gorngv camv nyei, ninh mbuo hnamv jienv gorngv daaih bun mienh a'hneiv ninh mbuo, mv baac naaic mv zeiz Ging-Sou. Meih doqc Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'faam zaang orqc, mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev ih gitv ih seix ih zanc maaih siec setv siec nzangc jiu-baang. Setv baav jiu-baang benx daic nyei jiu-baang. Setv baav jiu-baang benx duqv Tin-Hungh zungv mv zeiz yiem gu'nyuoz jiu-baang. Setv baav jiu-baang ninh mbuo ndortv hnamv nyei jiu-baang. Mv baac maaih i setv jiu-baang dongh ninh mbuo zuqc diev kouv, maaih ninh mbuo zuqc maaih hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. So mbuo mv haih gorngv mingh haaix ndau duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, m'deix mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv zeiz nor Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo kouv aqv. Mbuo buatc taux Yesu gorngv jienv mengh nyei, weic naaiv jienv orqc maaih nduqc diuh jauv mbuo zuqc sienx Ging-Sou dauh Yesu, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu, meih ziouc duqv njoux. Mv zeiz nor meih gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc dauh gengh jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh orqc, sienx zorpc sienx dorngc. Naaiv benx da'luoqc ginc orqc, zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz. Sienx Yesu mienh hnangv nor, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'ziepc yiemc, Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux 16 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv fai mbuo m'zing laic deix mbuo mangc jienv guaic fangx linh duqv nyei, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Mv deix i norm dorngx Ging-Sou gorngv duqv mengh jiex, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'ziepc yiemc gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Sienx Yesu mienh hnangv nor, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo sienx ninh mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz ndongc naaic oc. Yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv wuov nor aqv. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo buatc taux daic mingh mienh nangh daaih, ziangh jienv mienh duqv goiv yienc buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Mbuo buatc taux mengh hnangv nor, haaix dauh, da'faam yiemc gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh, oix bun ninh hnangv Yesu. Corc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnangv Yesu. Wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc. Da'yietv oc, goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc, muangx longx cing-nzengc joux waac. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Mengh gorngv ndongc naaiv, mv maaih dorngx gorngv aqv. Corc mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei mienh. Fu'jueiv aac, fu'jueiv joux waac naaiv benx hnamv nyei waac, gorngv hnangv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Gorx-youz aac, jiu-baang doic aac, cien-ceqv doic aac, fu'jueiv aac, maiv dungx bun muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Mv dungx bun mienh nduov gorngv mbuo nzamc liuz deix waac naaiv daaih mbuo sienx Yesu mi'aqv. Sueih binc mbuo baamz jienv zuiz mingh oc. Naaiv naaiv eix leiz hnangv, fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc zoux horpc nyei mienh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daic, Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei zien fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mangc ndiangx, mangc ndiangx naaic mbuo buatc ndiangx hnangv nor mv hiuv, mv baac buatc biouv mbuo hiuv duqv haaix nyungc ndiangx nyei. Ninh gorngv mbuo mangc taux, mangc gaax ninh mbuo zoux horpc fai zoux mv horpc. Ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Zoux horpc Tin-Hungh naamh nyouz. Zoux mv haih gorngv yie mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix waac, yie sienx Yesu mi'aqv. Mv zeiz naaic orqc. Mangc gaax ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux nyei. Nzuih gorngv hnangv orqc, mbuo mv zeiz sienx nzuih, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux 16 yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz. Muangx longx naaiv, meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh waac naamh nyouz, maiv dungx ei meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nor. Corc mbuo gengh sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih ei jienv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh nyei coc mbuo zoux nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Jangx jienv cing-nzengc caux dunh yunh mv fih hnangv orqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Naaiv loz-ngaengc waac Tin-Hungh hnangv nor gorngv orqc. Hnangv nor mbuo buatc taux mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo, bun mbuo haih simv jienv orqc, bun mbuo mv sienx zorpc, mv sienx dorngc. Bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux cing-nzengc, mv zeiz baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Meih gengh cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Diex, Dorn, Singx Lingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo mv muangx meih nyei waac, yie mbuo doix-dekc meih nyei waac, doix-dekc meih nyei za'eix, dorngc meih. Yie mbuo leih go meih, Zaangc Diex, mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih, bun yie mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh mv daan gorngv hiuv duqv zien leiz, mv baac longc hnyouv gengh zaangc Ziouv, mv zeiz zoux benx leiz. Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Zeiz nyei deix baav ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih nzamc nyei. Mv baac ninh mbuo oix zuqc kauv yiem ninh mbuo maengc naaic gaax ninh mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai, Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc ih zanc norm ziangh hoc nyei fai. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc haih baeng, maaih ziex nyungc haih daaih gunv yie mbuo. Mv baac yie mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh liuc leiz, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux naaiv nyei. Mv baac Zaangc Diex, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih mienh camv nyei muangx mienv nduov ninh mbuo, maaih mienh njaaux jaav leiz, aaux jaav leiz daaih nduov mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie ziepc zuoqv nyei, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv Ziouv nyei waac mengh nyei bun Ziouv nyei mienh, mv daan gorngv zueiz jienv naaiv nyei mienh duqv haiz taux zien leiz. Yiem dieh norm dorngx mienh ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, jorm hnyouv muangx doz nzuonx mingh zaah mangc gaax meih nyei waac gengh hnangv nor gorngv liuz, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. A'jang yie doqc camv nyei wuov deix Ging-Sou oc, yiem da'yietv Yo^han wuov buonv sou. Da'yietv Yo^han buonv sou naaic, Yo^han fiev daaih biux mengh taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv dingc gorngv meih mbuo gengh zien-zien sienx Yesu. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu. Da'yietv Yo^han buonv sou naaic ninh fiev daaih mbuox mbuo gorngv, meih mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu weic zuqc mbuo maaih naaiv deix mbiuv. Yo^han gorngv, yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu mienh mv zuqc cai gorngv yie sienx liuz gengh duqv njoux fai mv duqv njoux. Se gorngv meih gengh sienx Ging-Sou daaih Yesu oc, Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv bun meih hiuv duqv dingc meih benx ninh nyei naamh nyouz, meih benx duqv njoux nyei mienh. Meih mv zuqc cai. Weic naaiv mbuo buatc mienh aav lamh nzuonx seix mienh, zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo mv cai taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix mingh tin-dorngh. Dongh ninh mbuo mv zien sienx Yesu mienh goiv gan jienv nzamc nyei waac oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix, ninh mbuo mv oix daic, ninh mbuo gamh nziex maiv doic daic. Mv gunv ninh mbuo butv haaix nyungc baengc baac, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo daic liuz mingh haaix. Mv baac zien sienx Yesu mienh ninh mbuo haih hiuv duqv dingc nyei, weic Yo^han oc, oix ninh fiev fienx bun nyei mienh, oix ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ninh mbuo haih zaah, ninh mbuo haih kauv, ninh mbuo haih buatc cing ninh mbuo nyei maengc maaih mbiuv gorngv ninh mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh. Yiem Yo^han Sou gorngv ziex nyungc taux mbiuv taux gorngv zien sienx Yesu nyei mienh oc. Da'yietv Yo^han buonv sou naaic, se gorngv mbuo mv doqc jiex nor, mbuo mingh doqc da'yietv Yo^han buonv sou naaic, mbuo buatc ninh gorngv taux ziex nyungc mbiuv. Se gorngv haaix laanh mienh oc, duqv siang-yungz jiex daaih, maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, Singx Lingh zoux gong tong taux ninh mbuo maengc, oix zuqc maaih mv deix mbiuv yiem ninh mbuo nyei maengc, gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Yiem Yo^han buonv sou, da'yietv Yo^han ninh gorngv, zien-zien sienx Yesu mienh maaih jiu tong caux Zaangc Diex, jiu tong caux Singx Dorn, Yesu Giduc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Naaiv da'yietv ziex nyungc mbiuv oc, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex, jiu tong caux Yesu Giduc. Da'nyeic nyungc oc, zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'betv yiemc. Yietc zungv yiem da'yietv Yo^han Sou yie zunv bun mbuo mangc taux mbiuv oc. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zoux zuiz. Ging-Sou gorngv haaix dauh gorngv ninh mv maaih zuiz, wuov dauh nduov ninh ganh hnangv. Oc, naaiv zuqc nyiemc zuiz nyei mienh. Da'faam nyungc oc, zien sienx Yesu mienh naaic, zien sienx Yesu mienh naaic, caux Tin-Hungh jiu tong oc nyei mienh, ninh mbuo mv yangh hmuangx nyei jauv, mv baac ninh mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv yangh hmuangx nyei jauv, ninh mv zeiz yangh zuiz jauv, ninh mbuo yangh zien, yangh njang, yangh horpc nyei jauv. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mv zeiz hnamv baamh gen, guei baamh gen. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Hnamv baamh gen nyei mienh mv haih hnamv Tin-Hungh. Zien sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex ninh mbuo hnamv nyungc-nyungc. Tin-Hungh zoux da'yietv ninh mbuo nyei maengc. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zoux baengh fim nyei sic. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 29 yiemc. Mbuo buatc haaix dauh zoux mv baengh fim oc, zoux orqv nyei sic, zoux sic hoic mienh. Mbuo buatc maaih ziex laanh mienh weic ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic mv daan gorngv mv baengh fim hnangv, ninh mbuo zoux naaic hoic mienh nyei maengc nyei mienh. Naaic benx mbiuv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Yesu mienh naaic oix zuqc maaih zoux baengh fim nyei sic. Zien sienx Yesu mienh oc, goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc. Zien sienx Yesu mienh oc, maaih, maiv zanc-zanc baamz zuiz, mv zoux zuiz oc yiem ninh mbuo maengc. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo naaic zuiz-mienh, mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo maengc, zuqc zoux cing-nzengc jauv, zoux horpc nyei jauv camv faaux yiem mbuo maengc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux waaic nyei sic camv jienv mingh nyei, zoux zuqc nyei jauv zoqc nyei oc. Mv baac yiem mbuo hiuv duqv zuqc nyei sic sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo zuqc zoux cing-nzengc camv faaux, zoux dorngc nyei zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc. So mbuo mangc naaiv Da'yietv Yo^han Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 18 yiemc. Yietc zungv yiem Da'yietv Yo^han wuov buonv sou, zien sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 14 yiemc. Jiez gorn oc, gorx-youz fatv jiex meih auv meih nqox. A'jang mbuo doqc Ging-Sou mbuo haiz oc, mbuo se gorngv mbuo mv hnamv meih auv meih nqox, mbuo jiu-baang doic dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo zungv hnamv naaic, mangc mv buatc nyei Tin-Hungh mbuo fai hnamv oc. Hnangv nor i hmuangv nor, se gorngv meih ganh nyei auv meih ganh nqox meih zungv hnamv doic, hnangv nor meih hnamv Tin-Hungh meih mangc mv buatc, hnangv nor meih hnamv jiu-baang dongh mv zeiz meih nziaamv-fei hmuangv doic nyei. Naaiv zien nyei oc, Tin-Hungh njaaux nyei waac hnangv nor, hnamv naaic jiez gorn yiem gorqv-zeic maengc bun taux dongh fatv jiex nyei mienh, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Weic naaiv se gorngv mbuo jiez gorn naaic gorqv-zeic maengc hnamv Tin-Hungh da'yietv liuz, mbuo se hnamv dongh ga'hlen nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh yiem da'yietv oc, liuz hnamv mienh ga'hlen, yiem ga'hlen nyei mienh. Mbuo m'sieqv dorn se mbuo nyei nqox oc, mbuo nyei m'jangc dorn se mbuo nyei auv, liuz mbuo nyei fu'jueiv, liuz mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei laangz zong doic naaic hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh naaic zuqc hnamv ganh gorx-youz. Hnamv naaic maiv a'hneiv waaic sic. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux waaic sic mbuo mv guen mv goux sueih binc mbuo zoux waaic sic, mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv hnamv nor mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zoux mv benx mbuo mv gorngv, zeiz oc. Hnamv naaic mbuo zuqc mv a'hneiv waaic sic. So mv daan hnangv zien sienx Yesu mienh naaic, mv daan longc nzuih gorngv mv baac zoux sic bun cing ninh mbuo gengh hnamv, ninh mbuo gengh ei. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc taux 19 yiemc. Zien sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv nzuih nyiemc, mv baac zuqc zoux cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv zien nyei oc, zien sienx Yesu mienh naaic maaih hnyouv mv guaix ganh. Mbuo buatc taux mv joux waac nor, maaih hnyouv mv guaix ganh. Mbuo buatc taux naaic, mv dungx hnangv yie gorngv nor maaih eix leiz naaic, janx nyei waac gorngv clear conscience. Maaih eix leiz gorngv, yie hiuv duqv yie zoux naaic horpc Tin-Hungh nyei, yie zoux zingx nyei, mv gunv mienh hnangv nor gorngv baac, mienh hnangv nor buatc baac, yie hiuv duqv yie zoux naaic horpc Tin-Hungh nyei. Sienx Yesu mienh zuqc maaih hnangv nor, mv maaih haaix dauh mienh buatc, mv baac yie zoux horpc Tin-Hungh nyei. Naaiv naaic maaih yietc joux waac mbuo mienh gorngv mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic. Ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien maaih eix leiz gorngv zanc-zanc mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien mv maaih haaix dauh buatc, mv baac mbuo zoux, mbuo nyei hnyouv maiv dorngx guaix. Yie nyei seix naaic, yie mv pienx njiec dauh mienh nyei nyaanh. Yie nyei seix naaic yie hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv maaih nyungc maengc, maaih zuqc zoux nyungc zingx nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor oc, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx. Zien sienx Yesu mienh naaic oix zuqc maaih hnyouv mv guaix ganh, clear conscience. Zien sienx Yesu mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, mbuo hingh jiex baamh gen. Mbuo mv haih zanc-zanc suei zuiz, suei baamh gen nyei jauv, mbuo zuqc hingh jiex. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix yiemc. Yo^han mv buonv sou nor mbuo buatc oc, bun mbuo mangc taux gorngv mbiuv taux gorngv zien sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor mbiuv. Liuz nor hnangv nor, yietc nyungc mbiuv naaic mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz. Naaiv jienv oc, Bide mbuox sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc souv wuonv yiem mbuo sienx nyei Tin-Hungh nyei en. Bide mbuox ninh mbuo liuc leiz ziangx hnyouv, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, mbenc jienv ninh mbuo hnamv ei Ziouv nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zipv Yesu nyei en, mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic naaiv nor gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc. Zorqv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu oc, Tin-Hungh se cing-nzengc. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc, cing-nzengc naaic maaih eix leiz gorngv leih nqoi zuiz fai gorngv mingh nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaiv maaih i diuc oc, zoux cing-nzengc nyei mienh naaic ninh mbuo leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Zoux wuov nzunc hnoi bun mbuo mangc taux oc, heuc mbuo leih nqoi zuiz mingh nitv fatv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se dunh yunh cing-nzengc nyei. Tin-Hungh nyei en bun taux sienx Yesu nyei mienh naaic za'gengh hlo haic. Ninh heuc mbuo daaih sienx ninh oc. Mbuo buatc taux se gorngv ninh heuc mbuo sienx ninh hnangv ninh heuc I^saa^laa^en Mienh nor. Yiem wuov Lewi Sou ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Ih zanc mbuo zaangc daaih dongh dauh Tin-Hungh, ninh cing-nzengc nyei, ninh heuc mbuo daaih sienx ninh, oix mbuo zoux cing-nzengc, heuc mbuo daaih wuov dauh, ninh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, heuc mbuo yiem mienv cuotv daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv yietc nyungc mbiuv oc, mbuo hiuv duqv hnangv nor, hiuv duqv gorngv m'buonc mienh sienx Tin-Hungh fai gorngv laanh mienh sienx Tin-Hungh. A'jang yie gorngv wuov deix mbiuv oc, mbuo doqc taux da'yietv Yo^han Sou mbuo buatc taux deix mbiuv. Ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo maengc, Zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei fai? Liuz ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei fai? Mbuo mangc hiuv oc, zinh ndaangc se gorngv meih benx dongh nyungc mienh, ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih, daaih dongh nyungc mienh, maaih eix leiz gorngv meih mv zoux cing-nzengc oc. Maaih eix leiz gorngv meih mv sienx duqv cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Meih goiv longc nzuih nzamc caux jienv mienh nzamc hnangv, meih mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Se gorngv meih sienx Ging-Sou dauh Yesu, ninh gorngv heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc. Meih mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv jienv oc, mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang, zoux cing-nzengc, leih nqoi zuiz nitv fatv Tin-Hungh. Mv dungx sienx zorpc oc, sienx dorngc. Laaic duqv gorngv mbuo sienx liuz cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo yaac corc haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo Iu-Mienh sienx dorngc dongh naaiv oc, sienx zorpc liuz ninh mbuo sienx dorngc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv da'hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nor, ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc aqv baac ninh mbuo zoux dorngc liuz nor, ninh mbuo pienx bun ninh mbuo zienh. Ninh mbuo guaix ninh mbuo zienh. Ninh mbuo ganh zoux dorngc mv baac ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo ganh zoux dorngc mv baac ninh gorngv naaic ninh mbuo mienv muoqv ninh mbuo. Ninh mbuo mv oix ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo ganh zoux liuz dorngc mi'aqv oc, mv baac ninh mbuo gorngv naaic mienv seix ninh mbuo. Aengx mingh pienx bun mienv hnangv loz nor. Ninh mbuo mv ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv dungx sienx zorpc sienx dorngc laaic duqv gorngv sienx liuz cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo corc haih baamz jienv zuiz mingh. Mv maaih eix leiz gorngv mbuo zuiz-mienh, mv maaih eix leiz gorngv mbuo dunh yunh yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv haih dunh yunh. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zuqc zuangv Yesu camv jienv faaux. Se gorngv haaix zanc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac mengh nyei nuqv taux mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc nyiemc zuiz. Mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Dorngc mienh, mbuo zuqc nyiemc bun mienh. Weic naaiv mbuo buatc zien sienx Yesu nyei m'jangc dorn nor, se gorngv ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo auv nor, ninh mbuo haih gorngv, Yie tov zuiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux gorngv sienx Yesu mienh, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, se gorngv mbuo zoux dorngc mv baac mbuo mv maaih hnangv nor orqc. Yietc nyungc jienv nyei mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo zuiz fai? Naaiv yietc nyungc ganh nyungc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo mv tov jiex haaix dauh mienh. Lengc jeiv mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo fu tov naaic nyei fu'jueiv orqc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux dorngc, haaix dauh ninh gorngv hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc, oix zuqc nyiemc ninh mbuo zuiz, guangc ninh mbuo zoux zuiz. Hnangv naaic meih zoux dorngc meih gengh tov nyei fai? Yie dorngc Tin-Hungh, yie dorngc meih mbuo. Hnangv dorn-faix nor, mbuo buatc nyei, dorn-faix zien-zien sienx Yesu naaic hnangv nor, ninh hiuv duqv ninh dorngc Tin-Hungh, ninh tov ninh die. Mbuo buatc orqc. Da'yietv jiex nyungc orqc, zoux cing-nzengc nyei eix leiz haaix nyungc? Mienh waac gorngv zoux cing-nzengc, m'joux waac nor, cing-nzengc naaic haaix nyungc hnangv nor naaic? M'joux waac gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux cing-nzengc, cing-nzengc naaic haaix nyungc? Janx-Meiv-Guoqv waac naaic holy. Mbuo weic zuqc Tin-Hungh naaic holy, mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc benx holy. Janx-Gikc waac naaic hagios nor, Ging-Sou naaic gorngv meih zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc. Hnangv Bide Sou gorngv nor, da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc, cing-nzengc naaic, hnangv yie gorngv nor, cing-nzengc joux waac naaic simv nqoi zuiz. Simv nqoi zuiz, leih nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, zorqv cuotv zuiz. Hnangv nor, hnangv maaih yietc zaanv wuom orqc, don jienv wuov nzang gorx nzengc gorngv fungc aqv. Mv baac meih dorh yietc norm la'fapv dapv bieqc gu'nyuoz mingh nor, o, deix wuom mv nzengc mi'aqv. Zuov taux meih zorqv guangc la'fapv mingh, ninh aengx nzengc mi'aqv. Fangx naaic hnangv nor nyei, gorngv mengh nyei gorngv nor, zuiz naaic doix-dekc taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv nor, mbuo oix zoux cing-nzengc nor, mbuo zuqc simv nqoi zuiz. Doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei zuiz naaic hnangv nor, cing-nzengc naaic doix-dekc taux zuiz orqc. Mbuo buatc taux zuiz naaic doix-dekc taux cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Waac da'betv zaang 13 gorngv, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv sic. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu liuz meih baamz jienv zuiz mingh a'hneiv waaic nyei sic naaic, mv haih orqc. Doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei. Weic naaiv jang yie doqc wuov deix Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, haaix dauh baamz jienv zuiz mingh naaic benx mienv nyei naamh nyouz. Zoux Tin-Hungh naamh nyouz oix zuqc zoux horpc. Hnangv nor se gorngv orqc, mbuo Iu-Mienh mbuo sienx zorpc sienx dorngc, mbuo ndaam gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix waac mi'aqv, mv baac nyei maengc corc baamz jienv zuiz mingh naaic, meih gengh sienx Yesu nyei fai? Zien sienx Yesu mienh haih hnangv nor nyei fai orqc? Se gorngv meih zaangc cing-nzengc dauh Tin-Hungh naaic. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'faam gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc cing-nzengc nor. Ninh gorngv mbuo gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo maaih lamh hnamv Yesu weic zuqc mbuo sienx Yesu. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo zuqc goux mbuo ganh cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Goux ganh naaic hnangv nor goux. Goux ganh cing-nzengc. Maaih leiz gorngv maaih camv nyei, i hmuangv naaic mbuo haih laanh tengx laanh goux doic lorqc. Mv baac zien goux meih ganh cing-nzengc naaic meih ganh, weic zuqc maaih ziex nyungc meih ganh, meih ganh yiem lengh nyei dorngx maiv maaih dauh hiuv duqv. Meih hnamv nyei sic maiv maaih dauh hiuv duqv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc zorqv mbuo hnamv nyei sic mbuoqc Yesu Giduc. Weic zuqc orqv nyei sic yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei hnamv. Mienh gorngv cuotv cuotv nzuih naaic yiem ninh hnyouv zungv hnamv cuotv daaih. Naaiv jienv nyei oc, maaih camv nyei hnangv yie gorngv mienh sueih mbuo baamz zuiz, sueih mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, sueih mbuo mingh dorngc jauv naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo hnamv mbuo. Hnamv mbuo naaic buonc mbuo mv duqv mingh naaic, mbuo zuqc simv jienv, zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yo^han ninh gorngv, goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc cing-nzengc nor. Maaih eix leiz naaic Yesu nyei mienh naaic oix zuqc zoux yiem gorqv-zeic nyei maengc. Zeiz nyei naaic mbuo hnangv mbuo gorqv-zeic nyei maengc naaic mbuo zuqc benx Janx nyei waac heuc meih nyei private personal life. Haaix nyungc jiez gorn yiem meih gorqv-zeic maengc. Se gorngv meih gorqv-zeic maengc meih ganh mv zaangc Tin-Hungh, yiem dorng zuangx meih mv haih zaangc. Yiem gorqv-zeic maengc naaic meih mv hiuv duqv hnamv mienh, yiem dorng zuangx meih yaac aqc duqv hnamv nyei. Hnangv mbuo buatc mangc gaax mienh haih hnamv mienh nor, mbuo mangc ninh mbuo jiez gorn mangc gaax ninh haih hnamv ninh auv, hnamv ninh mbuo nqox nyei fai. Se gorngv ninh mbuo mv haih hnamv dongh naaic fatv nyei mienh nor, ga'hlen nyei mienh mv dungx gorngv taux ninh mbuo mv haih hnamv orqc. Naaiv jienv nyei naaiv Ging-Sou njaaux taux mengh nyei. Maaih mienh zorqv mbuo zaah longx nyei mangc, zorqv ninh mbuo gengh haih zien zien haih hnamv ga'nyiec nyei mienh aqv. Yiem ninh mbuo jaa, yiem ninh mbuo hmuangv doic ninh mbuo haih hnamv nyei. Mv zeiz mv haih hnamv orqc. Wuov nyungc hnamv naaic, hnamv mengh dauh wuov nyungc aqv. Hnamv mengh dauh nyungc naaic, mienh mv hiuv duqv yie, yie zoux hnamv nyei bun mienh. Mv baac yie mv zien hnamv nor, mv baac yie zoux hnamv nyei weic zuqc ninh mv hiuv duqv yie daaih nor, yie hnangv naaiv haih zoux nyei. Mv baac zien dongh Ging-Sou nyei hnamv, hnamv dongh maiv heiv waaic sic, hnamv zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx, mv qiex jiez siepv hnangv Ging-Sou gorngv nyungc hnamv naaiv orqc. Yiem jaa naaic biux duqv nqaengc jiex. Mbuo nzuonx mingh doqc mangc taux naaiv orqc, se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv yiem mbuo jaa orqc, yiem mbuo nyei maengc, hungh heic nyei mbuox taux gorngv Tin-Hungh hnamv. Baulo gorngv mbuox taux Ko^lin^to Zingh nyei mienh, hnamv nyei gorx-youz aah, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun meih mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix dauh bun mbuo nyei, haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang 11 yiemc nzutv zunv daaih gorngv orqc, mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo naaic benx ninh hnamv nyei gorx-youz nyei mienh. Tin-Hungh gengh ndongc naaiv hnamv mbuo. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mv daan gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv, mbuo hnamv nyei sic, mbuo nyei nqorngv-famv, haaix nyungc bun mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei sin nyei jauv haih zoux bun mbuo mv cing-nzengc naaic, mbuo gengh zuqc simv nqoi aqv. Weic naaiv orqc, maaih mienh camv nyei ninh mv hiuv duqv buatc zuiz hungx jienv mingh, ninh zuqc koux kuangx ninh mbuo orqc. Mv baac maaih camv naaic mbuo gengh zuqc simv nyei aqv. Ndaangc mbuo zuqc seix naaic, mbuo zuqc simv ndaangc. Simv jienv nor mbuo mv zuqc seix orqc. Maaih mienh camv nyei ninh mv simv liuz ninh zuqc seix. Liuz seix liuz ninh mv maaih sienx fim, ninh mbuo suei, weic zuqc ninh mv haih hingh orqc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Hnangv Yesu gorngv nor, Ging-Sou fiev jienv, Ging-Sou fiev jienv, Ging-Sou fiev jienv. Ninh mv hiuv duqv Ging-Sou nor fiev jienv. Naaiv jienv gorqv, haaix nyungc bun meih nyei sin, meih nyei hnyouv mv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Jienv jiex orqc, mv taaih Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc naaic, ninh gorngv mv maaih haaix dauh mienh buatc nor. Mv baac nyei maengc naaic yie mv zeiz ziangh hnangv nor. Yie mv zeiz ziangh gorngv mbuo jiu-baang mienh buatc nor yie se hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv nyei auv nyei fu'jueiv buatc yie se hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv nyei die nyei maa mbuo buatc fai mv zeiz gorngv zoux gong nyei doic buatc, mv zeiz gorngv douc doz doic buatc yie hnangv nor zoux. Yie maaih hnyouv oix ziangh daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv maaih haaix dauh buatc, yaac mv benx haaix nyungc. Yie longc jaa-sic mv maaih haaix dauh buatc, mv baac yie longc daaih zingx nyei bun Tin-Hungh. Yie oix mangc, yie oix hoqc, yie oix muangx dongh longx nyei sic. Hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Yopv gorngv, hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, nyei m'zing oix zuqc mangc longx nyei sic, weic zuqc maaih mienh camv gorngv longc jaa-sic waaic nyei sic hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Nor mbuo nyei maengc, gorqv-zeic maengc mbuo zuqc hnangv nor. Caux mienh jiu tong, caux mienh, mienh mv buatc mbuo zoux nyei sic, nyungc-nyungc mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor, yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Mv daan hnangv, yiem mbuo nyei hnyouv orqc, haaix nyungc bun mbuo haih hnangv nor zoux, yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin haih zoux naaic, mbuo zuqc simv nqoi nzengc. Sienx zorpc sienx dorngc naaic, mbuo buatc taux ninh mv zoux cing-nzengc nyei jauv. Zuiz naaic doix-dekc taux cing-nzengc nyei jauv. Cing-nzengc naaic yietc nyungc siang-yungz daaih mienh nyei fiem-fingx. Se gorngv meih gengh sienx Yesu meih nor, meih zuqc guangc dongh meih zoux waaic nyei sic, ninh meih zuqc zoux longx nyei sic camv jienv faaux yiem meih nyei maengc. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc, sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo taaih Tin-Hungh orqc, mbuo taaih Tin-Hungh naaic, yiem mbuo zoux cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo zoux cing-nzengc nor, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Weic naaiv se gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux mbuo, meih mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baamz jienv zuiz mingh nor, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv mv benx yiem orqc. Zien sienx Yesu mienh aah, zien sienx Yesu mienh zoux zuiz nor, ninh mbuo bingx nor, mv baac ninh mbuo mv benx yiem, ninh mbuo haih daic nyei. Maaih dauh mienh cuotv news yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, a'hnoi ninh cuotv daaih ninh gorngv, mv dauh mienh 15 hnyangx jiex daaih ninh daix dauh mienh liuz, janx zaah 15 hnyangx zaah mv cuotv ninh. Mv baac weic zuqc ninh daix liuz mienh orqc, ninh hnyouv daaih guaix jienv ninh, Janx nyei waac gorngv conscience naaic, ninh nyei conscience guaix jienv ninh daaih kouv gorx, ziangh mv haih ziangh, daic mv haih daic nyei. Ninh mv haih fungc zoux, ninh mingh taux wuov, ninh mbuo lorz ตำรวจ nyei dorngx daaih mbuox ninh gorngv, Cin-ndaangc 15 hnyangx yie daix naaiv dauh mienh. Yie longc haaix nyungc nyungc daix ninh, daix yie biopv haaix ndau, meih mbuo mv hiuv duqv, mbuo lorz mv buatc. Mbuo doqc news mbuo buatc oc. Weic zuqc ninh nyei conscience hoic ninh. Mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh, zorqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nyei hnyouv naaic guaix meih mbuo, bun mbuo kouv gorx hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, ninh nyei sin yuqc nzengc, hnyouv ndortv taux ndau hnangv nie-mbung nor. Zorqv mbuo doqc Singx Nzung Sou mbuo buatc mengh gorx, zuov taux ninh nyiemc zuiz, gorngv hnyouv guangc zuiz, yiem Singx Nzung Sou 51 zaang. Wuov ndaangc nyei ziangh hoc ninh gengh kouv gorx mv fungc aqv. Zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor, zuov taux ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih gengh zien nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, zien sienx Yesu mienh, zien gorngv hnyouv guangc zuiz, mv gunv a'hnoi meih zoux liuz haaix nyungc zuiz, se gorngv meih gengh gorngv hnyouv guangc zuiz, ih hnoi Tin-Hungh fioux meih benx cing-nzengc daaih. Ninh guangc meih zuiz hnangv dong bung mingh taux fai bung nor go. Ninh guangc, ninh biopv meih nyei zuiz hnangv ndo jiex nyei koiv. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh mbuo zaah mv cuotv koiv ndongc haaix ndo. Ninh mv dorh meih zuiz daaih nzamc dongh meih zoux nyei. Se gorngv meih gengh zien gorngv hnyouv guangc zuiz, mbuo nyei Tin-Hungh naaic bun mv daan gorngv yietc nzunc qangx, i nzunc qangx, buo nzunc qangx, ziex nzunc qangx mbuo. Mv baac zien sienx Yesu mienh ninh mv oix mbuo baamz jienv zuiz mingh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz oc. Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev yaac maaih mienh hnangv nor nyei. Wuov ndiev, wuov gitv lungh ndiev ninh gorngv, wuov nyungc Tin-Hungh ndongc wuov longx, Tin-Hungh ndongc wuov hnamv mbuo, Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx bun mbuo. Wuov nyungc mbuo zuqc hnangv haaix nor gorngv, mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Dau nyei waac naaic maiv haih. Yiem gitv lungh ndiev ninh mbuo gorngv, O, Tin-Hungh naaic hnyouv ndaauv gorx, yie zoux zuiz, yie nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc nyei zuiz, hnangv naaic ninh en jaa ndaauv jienv mingh. Yie jaa zoux dorngc nor, jaa nyiemc nor, jaa hnyouv ndaauv. Baulo gorngv oc, maiv haih hnangv naaic. Maiv haih hnangv naaic oc. Mv zeiz gorngv mbuo corc zoux jienv zuiz mingh bun ninh en camv faaux. Gengh maiv haih hnangv nor, gengh maiv haih hnangv nor hnamv naaic. Zungv maiv zeiz nor, mbuo mienh waac Janx-Gikc naaic gorngv naaic, meih mbuo zungv horpc zuqc hnangv nor hnamv taux naaic. Ei Ziouv oc, ei zoux zuiz nyei jauv naaic mbuo daic mi'aqv. Ei zoux zuiz jauv mbuo daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Sienx Yesu mbuo buatc nyei saah? Sienx Yesu mienh mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, maaih leiz gorngv mbuo nyiemc bun Yesu zoux Ziouv, nyiemc daic yiem zuiz nyei jauv. Mbuo ziemx wuom nyei leiz oc, mbuo an njiec wuom liuz, mbuo dorh faaux daaih caux Yesu juangc daic, daic yiem mbuo zoux nyei, daic yiem mbuo oix nyei. Ih zanc mbuo ziangh jienv, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Ziemx wuom nyei leiz naaic maaih hnangv naaic eix leiz oc. Maaih camv mienh ninh mbuo zungv ziemx wuom, ninh zungv mv hiuv duqv naaic eix leiz haaix nyungc. Mienh gorngv heuc ninh mbuo zoux hnangv. Maaih camv nyei oc, Ging-Sou mv gorngv mengh, ninh gorngv cuotv ziex nyungc lingc, ziex nyungc leiz daaih. Oc, hnangv Faa^li^si mienh nor, gorngv hoic sienx nyei mienh. Zorqv Ging-Sou mengh nyei mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou mv gorngv taux mbuo mv duqv jaa lingc, jaa leiz-fingx, jaa leiz daaih hoic mienh. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux Ging-Sou ninh mengh nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh jaa Tin-Hungh nyei waac, yietc diemv waac oc, ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh haih zorqv mbuo nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan nor, ninh gorngv oc, donv taux mbuo ndongc naaiv hniev. Ging-Sou ninh gorngv yiem, mv gunv gorngv yiem Singx Nzung Sou, yiem Nzamc Leiz-Latc, yiem Laauc Yaangh Sou, Tin-Hungh nyei waac buangv Tin-Hungh gaux mienh mv duqv jaa. Zorqv Ging-Sou mengh nyei hnangv nor gorngv, mbuo gengh ei jienv naaiv gorngv, se daaih gorngv heuc douc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz zunh Tin-Hungh nyei waac. Gorngv deix naaiv, gorngv deix wuov, zien deix, jaav deix, zuqc deix, mv zuqc deix, goiv zunh deix, hnangv mienh zunh meih mengh dauh nor, goiv zunh deix naaic. Mv baac douc Tin-Hungh waac, zorqv Ging-Sou nyei waac mengh hnangv nor gorngv, oix zuqc mbuox mienh hnangv nor gorngv. Mv zeiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mienh, O, sienx Yesu dauh nzamc liuz mv deix waac duqv mienh lorqc, liuz zoux zuiz baamz jienv zuiz mingh duqv nyei, daaih mv buatc hnangv nor. Ih jaax hnoi maaih dongh mv nyungc mienh oc. Ging-Sou ninh mengh nyei, ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, hnangv naaiv zoux naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih hnangv nor. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh naaic, ninh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh mv buatc jiex Giduc yaac mv hiuv duqv ninh. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc, mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh gorx, mv maaih haaix nyungc gorngv duqv ndongc naaiv mengh. Hnangv nor naaic, mbuo gorngv mienh dorh yie nzamc liuz mv deix waac, mv baac zoux jienv zuiz mingh yiem ninh mbuo maengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, dongh nyungc mienh oc, dongh nyungc mienh, ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh, ninh mbuo mv buatc jiex Giduc, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv ninh. Mbuo mv maaih dauh buatc jiex lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu, weic zuqc ninh mbuo mv daic yiem ninh mbuo zoux nyei zuiz. Zien-zien sienx Yesu mienh oix zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa Sou 35 zaang 8 yiemc hnangv naaiv gorngv, yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv mienh oix heuc cing-nzengc nyei jauv. Maaih uix nyei mienh maiv duqv yangh wuov diuh jauv. Se kungx weic Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Liemh hngongx nyei mienh yaac maiv haih yangh dorngc. Mv diuh jauv, Yesu gorngv ninh zoux zien leiz zien jauv. Yesu zoux dorh jauv nyei mienh. Cuotv liuz sienx Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Ninh gorngv, I^saa^yaa Sou ninh gorngv, sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv se gorngv meih sienx Yesu mienh aah, meih mv haih yangh dorngc. Meih gan jienv Yesu naaic meih mv haih yangh dorngc. Liemh hngongx nyei mienh aah, mv haih yangh dorngc. Ninh gorngv, mv zeiz gorngv mbuo zuqc guai nyei liuz haih sienx Yesu, mv zeiz orqc. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo zuqc qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zieqv duqv Yesu zoux Ziouv. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx kuv fienx Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc Yesu zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mbuo sienx kuv fienx, mbuo ziouc duqv njoux. Hnangv naaic orqc, hnangv naaic sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei maengc benx goiv yienc nyei maengc. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnangv naaic orqc, yiem naaic orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc yangh mv diuh jauv, hepc nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv. Maaih uix nyei mienh maiv haih yangh mv diuh jauv nor, ninh gorngv orqc. Zoux zuiz mienh maiv haih yangh. Meih mv haih gorngv meih yangh cing-nzengc nyei jauv mingh tin-dorngh mv baac baamz jienv zuiz mingh naaic, mv haih nyei. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc mangc longx deix, kauv longx deix mbuo ganh nyei maengc. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv zeiz dunh yunh, mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv orqc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mbuo baamz zuiz. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo daaih baamz zuiz daaih hnangv nor. Weic zuqc mbuo buatc taux maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie orqc, se gorngv sienx Yesu mienh ndongc naaic zungv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo mv sienx Yesu, ninh mbuo zungv mv hnangv nor zoux. Zoux waaic nzengc mbuo nyei mengh dauh orqc, zoux waaic nzengc Yesu mienh mengh dauh. Ninh mbuo mv sienx Yesu, ninh mbuo zungv mv hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu hnangv nor zoux, mv baac gorngv mbuo mingh tin-dorngh nor, naaic ninh mbuo mv zuqc sienx. Weic zuqc mbuo nyei zingh ginx orqc, mv zeiz ei Ging-Sou zingh ginx. Mbuo nyei zingh ginx bun mienh daanh orqc. Mv baac mbuo ziex sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv weic zuqc gorngv mbuo zoux longx daaih mbuo duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mv maaih dauh longx gorx liuz Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Mv baac mouz laanh mienh duqv njoux nyei mienh oix zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh mbuo sienx Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc hnangv nor, oix duqv bieqc orqc, oix duqv bieqc fai oix zuqc bieqc orqc, hepc wuov diuh jauv, oix zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Mv daan hnangv Yesu nduqc diuh jauv hnangv. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv taux naaiv naaic seix zaangc naaic mbuo mv haih dunh yunh, mbuo zuqc bieqc hnyouv zoux cing-nzengc naaic simv nqoi zuiz, nitv fatv Tin-Hungh eix leiz naaic hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc mbuo mv haih dunh yunh. Nzunc baav hnangv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc mbuo zungv maaih nyei orqc. A'ndorm jiez sin daaih mbuo nziouv nyei mbuo mbenc nyei daaih. Mbuo nyei auv jiez sin daaih zouv hnaangx, zouv lai, zoux ziex nyungc, mbenc ziex nyungc, zoux biauv. Deix baav mbuo zoux nqox mienh mbuo mv zoux naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo oix daaih haic, huaang zaang daaih aqv, hiuv duqv zaih aqv, mbuo mv oix zaih. Liuz nor mbuo huaang jienv daaih mbuo zueiz jienv cie, mbuo zungv mv maaih hnyouv korv-lienh mbuo auv. Mbuo auv bieqc cie mbuo zungv qiex jiez, gorngv waac mv yaauc aqv. Mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac orqc, heuc mbuo mv duqv qiex jiez. Hnangv nor mbuo hiuv duqv naaic, mbuo daaih taux naaiv mbuo haiz mienh gorngv taux mbuo dorngc, mbuo nyiemc mbuo zuiz. Mbuo mv dunh yunh orqc, naaic maaih nyei, mv baac se gorngv norm-norm buoqc zaangc, norm-norm buoqc zaangc meih daaih zoux hnangv wuov nor. Meih gorngv nzunc yie zoux dorngc meih mi'aqv, yie nyiemc nyei zuiz. Dieh norm buoqc zaangc meih qiex jiez, da'faam norm buoqc zaangc meih qiex jiez, da'feix norm buoqc zaangc meih daaih qiex jiez. Naaiv Ging-Sou gorngv baamz jienv zuiz dongh naaic aqv. Mv zeiz gorngv meih zoux nzunc dorngc liuz meih nyiemc meih zuiz, lauh lauh meih zoux nzunc dorngc meih nyiemc meih zuiz, mv zeiz, mv baac nzunc nzunc meih hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv meih juoqc setv, meih fiem-fingx, mv duqv Tin-Hungh yienc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Maaih ziex nyungc mbuo mau nyei dorngx oc, maaih ziex nyungc mbuo mau dorngx mbuo gengh zuqc zanc-zanc goux jienv. Hnangv mbuo niouv cie nor, niouv cie naaic, norm baav dorngx juix nyei dorngx naaic maaih deix hieqv dangv jienv. Deix hieqv dangv jienv naaic bun meih zong zuqc deix hieqv meih cie waaic mv baac meih mv ndortv mbaengx daic oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih dangv jienv naaic. Haaix nyungc oc, yie gorngv mbuox mbuo wuov zanc yie kov dorng mv gaengh dorng jaa oc, buangh zuqc meih. Yie a'hneiv gorngv dorh meih mingh buangh nyei gux oc, weic zuqc nyei gux faix ziouc ninh dorh deix yie hlo daaih. Yie a'hneiv gorngv dorh ninh buangh nyei gux, da'yietv jiex joux waac nyei gux gorngv mbuox ninh gorngv, Hei, m'dauh lov naaic ciouv hoc, gorngv waac qiex mbui hoc. Aa, yie gorngv meih gorngv longx deix longx nyei sic mbuox mienh mborqv, nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc. Mv baac yie mv haih la'kuqv naaic. Yiem naaic daaih nyei hnyouv hnamv jienv gorngv yie zuqc yienc dongh nyei gux gorngv norm dorngx. Corc nzunc baav mv faix fim nor yie gorngv nyei waac mbui nyei, gorngv naaic zuqc nyei, gorngv naaic longx nyei, mv baac qiex mv yaauc. So yie jangx taux nyei gux gorngv deix waac gorngv, o, meih zuqc gorngv waac longx nyei. Deix baav meih gorngv nyei waac zuqc nyei, mv baac qiex mv longx daaih mienh mv muangx meih qiex liuz zanc mv haiz meih waac mi'aqv. Jienv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc taux naaic, mbuo hnoi-hnoi oc, mbuo zuqc zuangv Yesu camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc maaih hnyouv ei Yesu camv faaux, zoux cing-nzengc camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh nor, zoux cing-nzengc mv zeiz zoux zuiz oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, weic haaix nyungc zien sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc? Baulo ninh gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz, weic zuqc da'yietv nyungc oc, meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mbuo zoux waaic Tin-Hungh singx dinc, Tin-Hungh oix mietc oc. So jienv nyei, Bide ninh gorngv, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv daan gorngv mbuo nyei sin zoux Tin-Hungh singx dinc, Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih bun mbuo sienx ninh. Hnangv nor mbuo zoux cing-nzengc nyei weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc fu-sux ninh. Tin-Hungh se cing-nzengc, zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc fungx oc. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh liuz zaangc cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo mienh sienx zorpc, sienx dorngc dongh naaiv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mbuo Iu-Mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Sorng mbuo mangc Janx ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou wuov deix naaic mbuo buatc nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh, zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo mangc tiuv nyei, m'deix Janx daaih buatc hnyouv nongx ga'naaiv naaic daaih sienx Yesu nyei mienh. M'deix buatc zoux doqc mbuo nyei buatc daaih mv sienx Tin-Hungh mienh. Baulo ninh gorngv oc, mengh nyei, mbuo nyei sin Tin-Hungh singx dinc, weic naaiv mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo benx fu-sux Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz weic zuqc hnyouv, weic zuqc zoux cing-nzengc fai gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic zoux zorng-zengx taux mbuo nyei kuv fienx. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mienh gorngv, O, sienx Yesu mienh ga'hnangv nor. Yiem naaiv naaic maaih ziex nyungc daanh taux, maaih mienh haih daanh mbuo, maaih mienv haih hoic, maaih mienh haih hoic. Mv baac se gorngv mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc, mienh hnangv naaiv gorngv taux mbuo ziangh nyei maengc. Mv oix mbuo sienx nyei, mv baac mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc, mbuo zoux horpc Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh nyei. Mienh maiv dorngx gorngv oc. Fai gorngv mbuo zoux mv cing-nzengc, daaih hnangv ninh mbuo zoux nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo se daanh gorngv, se gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor duqv njoux nor, yie mbuo mv baac duqv. Ninh mbuo mv buatc taux mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Baulo gorngv taux buo nyungc dongh mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mouz deix. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic mv zeiz zoux zuiz nyei mienh. Mbuo buatc mv zeiz zoux mbuo nyei maengc naaic maaih deix gorngv hnangv naaic, yie zuiz-mienh hnangv naaic ziangh cing-nzengc nyei maengc. Simv nqoi zuiz naaic, yie hnangv naaic simv zuiz oc. Mv baac mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo simv nqoi zuiz naaic, bun mienh buatc taux gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux naaic taaih Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv sienx liuz Yesu corc baamz jienv zuiz mingh oc, baamz jienv zuiz mingh, zoux jienv zuiz mingh, mv sienx nyei mienh, ninh mbuo ging borqc gorngv doqc taux Tin-Hungh nyei doz. M'deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Jiex daaih norm buoqc zaangc zorqv maaih mienh hnangv nor gorngv oc, sienx Yesu mienh zungv gauh fatv hnangv nor. Ninh mbuo ganh zungv sienx Yesu gauh fatv hnangv nor. Mv baac ninh mbuo dorh naaic daaih gorngv mienh gauh hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo gengh zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, liuz bun qangx mienh mv daanh Tin-Hungh nyei doz. Baamh mienh mangc mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo oix sienx dauh Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv mbuo daaih sienx daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo sienx Yesu oc, mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu, mbuo zoux hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei fai oc? Zinh ndaangc mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo zoux mienh daic nor, mbuo daaih mingh gueic jienv tov mienh. Gueic jienv tov mienh daaih tengx mbuo zoux mienv. Zoux ziex muonz ziex muonz hoic gorx mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Maaih deix mbuo tov naaiv tov mienh mv daaih. Hnangv ih zanc ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo oix hnangv nor fai oc? Maaih mienh nzuonx seix mbuo horpc zuqc jorm hnyouv gorngv mingh tengx ninh mbuo. Mbuo zoux naaic weic biux mengh hnamv, mv zuqc weic mienh tov haaix nyungc. Mbuo zoux naaic tengx mienh, mv zeiz hoic mienh. Mbuo zoux naaic benx sung, mv zeiz hoic. Zinh ndaangc zoux ziex hnoi ziex muonz nyei hoic ziangh biauv mienh, yie mbuo muoz-doic jiex daaih hnangv nor buatc taux hnangv nor oc. Ninh mbuo daaih zoux gorx orv, zoux gorx daaih kouv gorx mv fungc aqv, ziangh norm biauv nqa'haav nqaang daaih mungx ngomh mv ngomh nyei oc. Zoux zoux hingh, kaeqv mienh bieqc bieqc cuotv, zungv mv maaih ziouc nyiemv, mv maaih ziouc nzauh. Yaac aav mv sung oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo aengx hnangv nor zoux oc. Mv baac sienx Yesu mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor zoux, mienh nzuonx seix Yesu mingh mangc nzunc ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv, kuinx ninh mbuo. Mv zeiz hnangv zuotc jienv zinh ndaangc zaangc zienh zoux nor oc. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv, ih zanc mbuo zoux leiz. Mbuo jangx duqv naaiv saah? Ging-Sou naaic mv maaih norm dorngx hnangv nor. Mbuo lorz mv duqv buatc norm dorngx. Naaiv Ging-Sou naaiv maaih mienh nzuonx seix mingh zoux buo nzunc leiz yiem biauv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh zoux naaic oc, weic zuqc mbuo zaangc mienv nyei mienh mbuo zoux naaic hnangv. Meiv Guoqv Janx oc, mbuo sienx Tin-Hungh hiuv duqv Ging-Sou, mv maaih yietc laanh mienh nzuonx seix mingh, mingh mienh biauv zoux yietc nyungc leiz. Weic zuqc mbuo ei jienv Ging-Sou. Mbuo mienh naaiv kouv jiez gorn ei mv dien Ging-Sou, hiuv duqv mv dien Ging-Sou daaih oc, mv baac mbuo zoux daaih ei mienv nyei jauv. Yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic, mbuo mienh camv nyei zoux daaih ei jienv mienv nyei jauv hnangv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux zien sienx Yesu mienh zoux cing-nzengc, mv zeiz zoux zuiz. Weic zoux cing-nzengc nor, mbuo buatc taux zoux cing-nzengc, ziangh cing-nzengc naaic, bun mienh mv daanh taux dongh mbuo sienx nyei jauv. Maaih mienh gorngv doqc mbuo gorngv, O, mienh nzuonx seix mingh mbuo mv hnamv ninh mbuo daaih zanc-zanc mingh hoic ninh mbuo naaic. Mbuo hnamv duqv haaix naaic? Yie hnamv zaaic mienh haih bieqc hnyouv naaic hnangv nor. Ninh mbuo daanh taux gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih mienh nzuonx seix mingh, mbuo mv mingh hoic mienh. Yie hnamv zaaic oc. Mienh nzuonx seix mingh mbuo horpc zuqc mingh tengx orn mienh hnyouv. Mv baac nqemh mbuo mv mingh hoic ninh mbuo, muonz-muonz mingh ninh mbuo biauv hoic ninh mbuo, mbenc mbuo zoux ziex nyungc leiz nyei, ninh mbuo kouv gorngv maiv coc nyiemv, mingh hoic ninh mbuo naaic nongx haic. Mv baac mingh hnamv ninh mbuo, mingh daux gaux weic ninh mbuo, mingh orn ninh mbuo hnyouv naaic mv yaauc. Mbuo nyei hnamv naaic daux gaux gorngv fungc aqv oc. Hnangv Meiv Guoqv waac gorngv nor, yietc zungv tiux ndortv mbaengx. Mbuo mbuox mienh mv duqv mingh ndortv mbaengx nor, mienh nzorng meih. Ih zanc mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, yietc zungv mienh tiux mingh ndortv mbaengx, mbuox ninh mv duqv zoux sienx zorpc mienv nyei jauv, sienx ei Ging-Sou dauh cing-nzengc nyei jauv. Daaux nzuonx mienh nzorng, yietc zungv mingh tiux ndortv mbaengx. Meih gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv mingh ndortv mbaengx, mingh simv nqoi mbaengx, mienh daaux nqaang tiux ndortv mbaengx, mienh nzorng meih. Mbuo buatc taux hnangv, sormv mbuo zaah Ging-Sou mangc, mbuo buatc mengh nyei zien sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei mienh naaic, mv maaih hnangv nor. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv duqv sienx zorpc mienv nyei jauv, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mv daan gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mv zeiz zoux zuiz nyei mienh. Mv zeiz zoux zuiz nyei mienh. Mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, mv zeiz zoux zuiz nyei mienh. Hnangv nor mbuo hnangv nor ziangh cing-nzengc maengc nor, mbuo bun dongh aqv mienh zoux oc waaic sic sekv mingh. Yiem mbuo jiu-baang mbuo duqv ziex nzunc oc, maaih mienh gorngv nyungc gorngv nyungc gorngv nyungc, ki naaiv gorngv naaiv ziex nyungc, mv baac zaih dangh nzetv nziouv zanc sekv mingh. Weic hnangv nor, weic mbuo ziangh nyei caux gorngv nyei caux ninh mbuo zoux nyei naaic doix-dekc doic. Ninh mv maaih dorngx gorngv mbuo zoux naaic mv zeiz Ging-Sou gorngv. Ninh mv oix haih gorngv naaic, mienh nzuonx seix mingh, muonz-muonz mingh ninh mbuo biauv, mbuo mv mingh naaic. Ging-Sou gorngv heuc mbuo muonz-muonz mingh, mv maaih dorngx gorngv naaic, ninh mv haih gorngv naaic. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo mangc mv duqv maaih qangx daaih daanh mbuo oc. Maaih deix ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zungv mangc mv duqv maaih qangx oix daanh mbuo. Hnangv nor mbuo gauh fatv zuqc ei jienv Ging-Sou zoux cing-nzengc nyei. Kungx sienx Yesu yiem nzuih nyei mienh, longc sienx zorpc nyei jauv, sienx dorngc nyei jauv, mv sienx ei Ging-Sou nyei jauv oc, mv zoux cing-nzengc nyei jauv, jaiv sin. Hnangv nor mbuo buatc taux zinh ndaangc mienh hnangv nor zoux. Meih hiuv duqv yaac maaih ziex dauh mienh, ziex dauh norm buoqc zaangc oc. Maaih dauh mienh naaic yie, ninh gorngv, mbuo hnangv nor tengx oc, mbuo Iu-Mienh naaic sienx Yesu ziangh biauv mienh gorngv nzengc, mv baac mv zeiz ziangh biauv mienh sienx. Liuz ziangh biauv mienh gorngv, mv baac maaih yietc dauh i dauh daaih hnangv. Naaic oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor naaic taux yie oc, jiex daaih norm buoqc zaangc. Yie gorngv oc, oix zuqc njaaux Ging-Sou nyei waac mbuox ninh mbuo sienx ei Ging-Sou dauh Yesu. Haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu, mv zeiz ziangh biauv mienh goiv nzamc. Naaic gaax goiv nzamc mv deix waac liuz gorngv mbuo sienx mi'aqv naaic mv zeiz. Mbuo ninh zuqc njaaux zien leiz. Bide ninh bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux cing-nzengc nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen caamx baav zoux kaeqv mienh hnangv kaeqv mienh nor, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo buatc oc, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, guei baamh gen caux Singx Lingh doix-dekc. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx, mbuo sienx Yesu mienh yiem maiv sienx mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic nyei sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 12 yiemc, mbuo buatc taux mengh nyei oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc za'gengh jienv oc, weic zuqc hnangv nor sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Yie mv haih gorngv mbuox mbuo hnangv yie gorngv nor camv nyei. Yie naaic leih go jiex dauh zoux horpc nyei jauv oc. Mv baac yie mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo hnamv mbuo nyei auv. Yie ganh mv gaengh longc hnyouv nyei zaah taux Tin-Hungh nyei za'eix liuz hnangv nor hnamv nyei auv. Yie mv haih gorngv heuc mbuo dorh mbuo fu'jueiv. Yie ganh mv longc Tin-Hungh nyei za'eix mangc gaax yie hnangv nor dorh nyei fu'jueiv. Yie mv haih gorngv heuc mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac. Liuz nyei maa caux nyei die zueiz jienv naaiv, yie yaac mv tongx nimc ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv mv zeiz nyungc-nyungc nyei die nyei maa mbuo gorngv daaih naaic, yie zoux ei jienv orqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih ei jienv Ging-Sou nyei, zoqc zoqc, yie bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux. Mv gunv yie gox nzengc aqv, mv baac ninh mbuo waac naaic maaih hieh soux nyei. Yie hnamv taux ninh mbuo gorngv nyei waac nyei, muangx nyei, dorh mingh corngh nyei. Maaih deix mv zeiz nyei, yie doix-dekc taux naaic mv zeiz hnangv nor nyei, zeiz deix nor, maaih deix baav zungv mv oix nyiemc, mv baac zaih daaih nzouv zanc yie hnangv nor nyiemc nyei. Naaic jienv nyei oc, mbuo nyei maengc naaiv gengh zuqc ziangh hnangv nor nyei maengc. Jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor nor, ninh mv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, Ov, naaic deix mienh hnangv nor, ninh gorngv heuc sienx Yesu mienh zuqc hnamv nor. Hnangv nor ninh buatc ninh caux ninh auv hnangv nor hnamv, buatc ninh zoux nyei sic, buatc ninh gengh biux mengh hnamv nyei fai orqc? Hiuv duqv gorngv dunh yunh naaic mv maaih haaix dauh, mv baac maaih hnyouv zoux nyei fai? Zinh ndaangc meih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, meih gorngv nyei waac hnangv yie gorngv nor, yie gux gorngv mbuox ninh, m'dauh lov gorngv nyei waac naaic hnyouv longx nyei mv baac qiex ciouv hoc. Yietc seix mienh orqc, yie naaic gorngv daaih 20 lengh hnyangx naaiv, yie oix longc nyei maengc yienc dongh naaic. Mv baac lauh lauh maaih nzunc baav gorngv duqv zuqc nyei qiex mv yaauc. Liuz dangh nzuonx mingh hnamv taux, O, yie zoux dorngc nyei auv mi'aqv. Buatc ninh hmien mv buatc mv njang. Dangh yie lauh deix orqc, yie gorngv mbuox ninh, Yie gorngv dorngc meih naaiv. Tov meih guangc nyei zuiz. Naaic yie mv nyaiv gorngv yie gorngv dorngc orqc. Yie mv nzauh gorngv yie hnangv nor tov liuz nyei auv naaiv daaih ninh duqv daamv. Dongh ninh gauh fatv butv qiex bun yie mv bei orqc. Ninh horpc zuqc mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv, O, nyei nqox naaic benx baamh mienh, ninh zoux zuiz-mienh. Ninh daaih zuqv houx daaih hnangv mienh naaiv zuqv. Mv gunv gorngv ninh maaih qangx oix lorz qangx njaaux mienh, ninh maaih hnyouv oix zoux ei Tin-Hungh nyei mv baac maaih ziangh hoc ninh yaac zoux dorngc nyei, ninh yaac hiuv duqv ninh zoux dorngc nyei. Corc bun ninh corc maaih qangx gauh hnamv deix ninh nqox, gauh zorc deix ninh nqox. Haiz gorngv mbuox mbuo nor, yie naaiv jiu-baang mienh naaiv mv maaih haaix dauh zorc yie ndongc nyei auv lorqc. Se yie gorngv piatv yietc joux waac, gorngv dorngc yietc joux waac nor, nzunc baav nyei maaih haiz nyei orqc. Mv baac nyei auv ninh nzunc mv haih piatv. Ninh gorngv, Mv joux waac meih gorngv daaih mv horpc, hnangv nor gorngv gauh yaauc. Meih gorngv mv joux waac nor, ninh mv zuqc Ging-Sou mi'aqv, meih piatv mi'aqv, meih gorngv dorngc ganh yiemc mi'aqv. Hnangv nor meih hnangv nor zoux, meih auv aeqv, zeiz nyei. Meih maaih hnyouv hnangv nor zipv fai? Meih auv njaaux mv duqv nyungc meih. Gorngv haaix nyungc meih mv muangx. Se hnangv mbuo buatc sienx Yesu mienh nyei maengc nyei orqc. Jiez gorn nyei mbuo gorqv-zeic maengc caux Tin-Hungh, liuz mbuo nyei biauv zong mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor nor orqc, Meiv Guoqv deic-bung naaiv orqc, jaa yaac aqc, hmuangv doic yaac maaih ziex nyungc jauv nyauv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mienh gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yie mv sienx, mv baac yie buatc hnangv nor, buatc deix fangx. Naaiv jienv nyei orqc, zoux orqc, zoux caux ziangh cing-nzengc nyei maengc naaiv, bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor orqc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo zoux cing-nzengc naaic, mienh gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh orqc. Zoux mv cing-nzengc naaic, mienh daanh Yesu mienh. Mv zeiz zungv Yesu mienh, mv baac ninh mbuo gorngv naaic Yesu mienh. Haih hnamv duqv tong nor gorngv naaic dauh mienh naaic gorqv-zeic mienh, dongh laanh mienh, fai m'buonc mienh. Mv haih hnamv nyei mienh gorngv naaic sienx Yesu nyei mienh. Jienv yaac se gorngv mbuo ganh baamz zuiz, mbuo ganh baamz zuiz oc, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu gorngv, Meih mbuo maaih nqanx ndiangx yiem m'zing, mv haih deix meih baan la'fapv. Mbuo ganh mv zoux cing-nzengc naaic, mbuo mv haih cuotv ga'nyiec laangz mingh mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, weic naaiv mbuo buatc se gorngv mbuo nyei jiu-baang mv zoux cing-nzengc, mienh oix sienx Yesu, mbuo sienx Yesu ninh yaac mv zoux cing-nzengc. Hnangv nor, m'daaih hnangv mbuo yiem mbuo nyei biauv naaic, mbuo nyei biauv naaic forqv nor, mbuo duqv nyaam fai oc, fai mbuo mienh waac mbuangz oc, duqv nyaam duqv mbuangz duqv laangh, yiem jienv biauv daaih forqv nyei. Mv baac zorqv mbuo nzengc nyei mienh oc, mbuo duqv dauh nyaam duqv dauh laangh daaih taux mbuo biauv daaih nor, ninh mbuo buatc mbuo biauv nzengc nyei, ninh mbuo yaac oix zuqc simv jienv hnangv nor nzengc nyei. Zorqv mbuo jiu-baang mv zoux cing-nzengc nor, mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nzamc liuz deix waac ninh mbuo daaih mv zoux cing-nzengc yiem jienv mbuo jiu-baang. Wuov nzunc nor hnangv biouv, hnangv ziuh biouv nor, yietc norm huv zorpc jienv wuov deix ndaan, guoqv jienv mingh liuz wuov deix huv nzengc. Hnangv nor mbuo mangc taux ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Sienx cou nyei mienh, sienx hei nyei mienh, sienx zorpc nyei mienh, sienx dorngc nyei mienh, ninh mbuo yaac mangc jienv mbuo nyei. Weic naaiv mbuo gengh zoux naaic nyungc jienv gorngv mbuo nyei zingh ginx nor oc. Jienv nyei mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc zaah longx deix mbuo nyei maengc hnangv nor. Zien sienx Yesu nyei mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux. Zoux zuiz nyei mienh se zoux zuiz nyei nouh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Zoux zuiz nyei mienh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han ninh gorngv, Yo^han Sou mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han Sou 8 zaang 34 yiemc. Zoux zuiz, zoux zuiz nyei nouh. Zoux horpc, zoux Yesu nyei naamh nyouz. Zoux mv cing-nzengc biux mengh taux gorngv mbuo mv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Zorqv mbuo zoux mv cing-nzengc naaic bun cing gorngv mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 10 gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv? Ninh nzamc jienv zoux waaic nyei sic nyei jauv oc. Ninh gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. So mv dungx laaic duqv gorngv mbuo nzamc mv deix waac naaic njoux mbuo oc. Mbuo duqv njoux weic mbuo sienx Yesu Giduc zoux Ziouv. Mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, duqv njoux naaic hnangv nor. Mv zeiz mienh dorh mbuo nzamc mv deix waac. Naaiv benx yietc nyungc domh zorpc, domh dorngc nyei jauv yiem mbuo Iu-Mienh oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv gan jienv nzamc mv deix waac liuz nor mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo daaih sienx Yesu mi'aqv. Sienx zorpc sienx dorngc nyei domh sic bun taux Iu-Mienh se yiem mv norm hoc-dauh se dongh naaiv oc. Laaic duqv gorngv oc, mbuo zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo mv zuotc ninh zoux cing-nzengc, mv baac daaux nzuonx oc, mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mbuo corc zoux jienv zuiz mingh, mv baac mbuo corc duqv njoux, duqv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maengc naaic baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo daaih sienx Yesu nyei, weic zuqc mienh dorh yie nzamc liuz mv deix waac mi'aqv. Mv baac nyei maengc mv maaih nyungc yienc. Singx Lingh mv baac Singx Lingh zoux gong yiem nyei maengc. Mv maaih nyungc mbiuv dorh jiex yie gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu mienh nyei mbiuv nor mv maaih deix mbiuv naaic yiem mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou buatc maaih yietc norm dorngx. Hnangv yie gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc norm dorngx, mv maaih yietc norm nyungc zeiv, mv maaih nyungc sienx Yesu nyei mienh gorngv sienx Yesu mienh naaic zuqc gan jienv nzamc mv deix waac. Mv maaih yietc norm dorngx. Ei Ging-Sou njaaux naaic orqc. Mv baac mbuo mienh hnangv yie gorngv nor, yiem Ging-Sou nor yaac mv maaih yietc norm dorngx mbuo buatc taux mienh daic liuz nor mingh zoux leiz hnangv mbuo Iu-Mienh, mv baac zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo zoux hnangv nor. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou mv maaih yietc norm dorngx oc. Se gorngv mbuo duqv nguaaz daaih mbuo zuqc hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor tim, mv maaih jiex norm dorngx. Mbuo buatc taux jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv taux nzuonx seix qiex dangx wuov zanc, fin-mienh dorh sienx Yesu mienh lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Sin mbuo zuqc biopv njiec ndau. Hnangv nor mbuo mingh taux mienh nzuonx seix dorngx naaic, mbuo liuc leiz ninh sin, mbuo mingh orn ziangh jienv nyei mienh, mbuox ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx hnangv, mv zeiz mingh hoic ninh mbuo, mbenc ninh mbuo zoux ziex nyungc kouv. Ih jaax hnoi naaiv mienh zoux gong orqc, kouv gorx, mbuo mv haih hnangv zinh ndaangc nor. Zuqc weic naaiv maaih camv nyei ninh mbuo orqc, mbuo buatc taux mbuo zoux yaac mv doix-diuc Ging-Sou naaic daaux nzuonx mbuo zoux hoic mienh, mv zeiz tengx mienh. Mbuo bun qangx mienh nyiemv, bun qangx mienh nzauh, bun qangx mienh hnamv, mbuo mv dungx zoux hoic bun mienh. Yiem mbuo nyei maengc, sienx Yesu se nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, liuz maengc oix zuqc goiv yienc zoux cing-nzengc, zuangv Yesu se cing-nzengc. Yie nzutv zunv gorngv sienx Yesu naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu, yiem Ging-Sou mbuo buatc oc. Yiem naaiv Ging-Sou zien sienx Ging-Sou mienh naaic, sienx Yesu Ging-Sou mienh naaic, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, sienx Yesu daic liuz nangh daaih, liuz ninh mbuo nyei maengc goiv yienc daaih gan jienv Yesu nyei maengc zoux cing-nzengc. Naaiv se benx mbiuv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei maengc mv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, weic zuqc mbuo maengc yienc mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo zoux nyungc mienh, ih zanc mbuo mv zoux mi'aqv. Yo^han Sou ninh haih gorngv jienv mengh nyei oc, lengc jeiv nyei gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Ninh gorngv taux 1 Yo^han Sou 3 zaang 3 yiemc taux 10 yiemc, ninh gorngv taux gorngv oc, ninh mbuo mangc daaih gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv mbuo baamh mienh zoux zuiz nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc liuz mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, maaih ziangh hoc mbuo piatv Tin-Hungh nyei mouz deic nyei. Mbuo haaix zanc mbuo dorngc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo nyiemc liuz mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv mbuo gaengh ndaangc maaih norm kuotv, mbuo caaiv zuqc norm kuotv zorqv mbuo zaux wuotv zuqc nauv mingh. Weic zuqc muonz naaic hmuangx haic, mbuo cuotv, mbuo tiux jienv cuotv gaengh ndaangc, mbuo mv jangx zuqc mangc wuotv zuqc zaux nauv mingh. Liuz ziex hlaax nyieqc ndie-sai tengx mbuo zorc mbuo zaux longx daaih. Zaux daaih dengv longx mingh hnangv. Maaih haaix dauh oc aengx hungx jienv diuh jauv aengx caaiv norm kuotv aengx zoux zaux nauv nzunc? Maaih deix mv zeiz nauv nzunc hnangv, nauv yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, biei nzunc daaih dongh norm kuotv caaiv zuqc. Mv maaih haaix dauh oc, weic nzang nyei mienh hnangv nor. Meih zaux nauv liuz naaiv dieh nzunc meih zorqv ga'naaiv biopv jienv norm kuotv fai, zorqv ga'naaiv gomv jienv norm kuotv fai, meih simv nqoi norm kuotv fai? Sienx Yesu mienh hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu oc, mbuo mv hiuv duqv kuotv, mv hiuv duqv jauv. Mv maaih mienh dorh mbuo jauv, mbuo mingh dorngc jauv mingh. Maaih ziex nzunc hoic mbuo. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu oc, Yesu zoux mbuo nyei jauv, Ging-Sou nyei waac dorh zoux dang dorh mbuo jauv. Mbuo ei jienv Ging-Sou waac, mbuo simv jienv deix kuotv. Maaih ziex nyungc naaic, mv daan gorngv mbuo mbaeqc jienv deix kuotv, dangv jienv deix kuotv, mbuo zungv mingh deix kuotv ga'hlen aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yo^han mengh mengh nyei gorngv taux gorngv zien sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo buatc taux haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, baamz jienv Tin-Hungh zuiz mingh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Zorqv Ging-Sou ndongc naaiv mengh nor, mbuo mv dungx nduov mbuo ganh oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mv dungx bun haaix dauh nduov meih. Ninh zungv hnangv nor gorngv heuc mv dungx bun mienh nduov meih. Nduov meih gorngv gan jienv nzamc mv deix waac liuz nor, daaih meih sienx mi'aqv, meih sueih binc meih baamz jienv zuiz mingh yaac duqv nyei. Maaih mienh gengh hnangv nor nduov nyei, gan jienv gorngv liuz mv deix waac mbuo sienx Yesu mi'aqv loh, zorqv mbuo nyei zeiv buov guangc mingh naaic buov mienv naaic mv zeiz mienv oc. Mienv naaic mv haih buov duqv, mienv naaic mangc mv buatc nyei sic. Buov nor mbuo zaangc zienh ga'naaiv mv baac jienv zienh naaic oc, mv zeiz buov naaic. Jienv zienh naaic mbuo nyei hnyouv dongh mienh mangc mv buatc nyei, oix zuqc gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien. Maaih deix mienh, o, sienx Yesu oix zuqc ziangh biauv mienh daaih gueic jienv ndau. Mv maaih nor dorngx Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc gueic jienv oc. Mv baac gueic ga'ndiev ndau cing-mborqc naaic mv ndongc gueic hnyouv jienv. Gueic hnyouv jienv naaic gauh jienv jiex oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yie gueic jienv cing-mborqc nzamc mv deix waac, nzamc liuz daaih mv guen mv goux nyei. Tin-Hungh yie mv hiuv duqv nyungc. Mienh mingh zoux leiz yie gorngv mingh nzunc baav nyei, mv baac mv jienv, mingh mingh oix mingh mv mingh duqv nyei. Zuov taux maaih hnoi oc, yie hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Yie mv zuqc gueic cing-mborqc, yie zueiz jienv mv baac m'zing mueic cuotv. Yie hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, hiuv duqv yie zoux zuiz-mienh, hiuv duqv yie qiemx zuqc Njoux Ziouv, yie mbuoqc Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv yie nyei maengc. Yie gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc yiem yie nyei maengc? Hnangv nor yie daaih gorngv, zoux haaix nyungc meih gorngv meih mingh douc Tin-Hungh waac dongh naaic aqv oc. Yie zieqv duqv Tin-Hungh zeix yie daaih zuqc yie nzuonx daaih yiem wuov oc, Paa^maa deic-bung, taux Taiv-Guoqv deic-bung, taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Naaic mv zeiz za'bouc. Hnangv nor Ziouv, meih oix yie zoux haaix nyungc? Haaix nyungc sueih binc meih oix yie zoux haaix nyungc baac bun meih ganh mingh. Yie mv haih mbeix duqv buatc gorngv yie douc Tin-Hungh waac. Mv baac yie duqv jangx douc Tin-Hungh waac naaic benx hlo jiex nyei en bun taux yie. Weic naaiv oc, yie mv haih pienx, mv haih pien Tin-Hungh waac. Yie gorngv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz, oix mbuo haiz nyei, mv zeiz dongh mbuo oix muangx nyei. Mv zeiz gorngv dongh kuh muangx gorngv mbuo oix muangx nyei, zanc-zanc gorngv taaih orn mbuo oc. Mv baac yie gorngv zaqc nyei Ging-Sou weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun mbuo haih ginv ei Tin-Hungh za'eix, bun mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Ging-Sou, mbuo wuov dauh Yesu. Corc mbuo sienx Yesu, mbuo gengh haih sienx Yesu. Mv zeiz gorngv, o, mbuo gorngv gan jienv nzamc mv deix waac. Yie nduov mbuo oc, nzamc liuz mv deix waac mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv dungx bun mienh nduov mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Haaix dauh zoux waaic, baamz jienv zuiz, wuov dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih mienh zuqc nduov camv ih jaax hnoi oc, sienx zorpc sienx dorngc nyei. Gan jienv gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix waac, mbuo nyei maengc hnangv nor zoux baac daaih mv mienh mv guen taux ninh mbuo. Mv baac gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, daic liuz nor, ninh gorngv naaic sienx Yesu mienh. Mbuox mienh gorngv naaic ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Haaix dauh ninh mbuo taux tin-dorngh mv buatc hnangv nor, muoz-doic taux tin-dorngh mv buatc hnangv nor zoux. Nduov mienh dongh naaic oc. Yie ninh gorngv ei Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh mv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv daaih gorngv mv sienx ninh hnangv, mv buatc jiex mv hiuv duqv naaic mv haih sienx oc. Maaih leiz gorngv dauh mienh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Se gorngv mbuo buatc mv laanh mienh naaiv, ninh gorngv ninh sienx Yesu nzamc mv deix waac, mv baac ninh buatc ninh baamz jienv zuiz mingh. M'dauh mienh ninh mv buatc jiex Tin-Hungh yaac mv hiuv duqv, mv buatc jiex mv hiuv duqv, mv haih sienx dongh ninh mbuo mv hiuv nyei. Haaix dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz, wuov dauh mv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Zien sienx Yesu mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo zoux dorngc nor mbuo haiz hnyouv mun taux zuiz hnangv nyungc zeiv oc. Yie caux nyei maa mbuo, nzunc baav nyei maa gorngv longx gorngv bun yie mv baac doix zuqc norm hnoi naaic yie nyei hnyouv maaih ziex nyungc kuonx hnyouv fai oc. Yie dau mv longx nor oc, nyei hnyouv haiz mv benx yiem gormx fungc aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih nzunc yie die gorngv yie liuz, yie gorngv, ninh gorngv yie oc, yie ndongc naaiv gox, ninh hnangv naaiv gorngv liuz, yie mv caux ninh gorngv waac. Nyei hnyouv hnangv nor hnamv aqv, yie mv gorngv lorqc. Yie mv caux ninh gorngv waac ih hnoi nor. Yie gauh liuz yie haaix zanc heuc ninh mbuo nyei, yie mv caux ninh gorngv waac ih hnoi nor. Nyei janx-doic mv naaic jiex nyei die liuz oc, caux yie njaaux ziex laaic lauh mv naaic. Buangh zuqc yie da'yietv jiex nyungc ninh gorngv, Heh, meih die hnangv nor ih hnoi nor. O, da'yietv hnangv nor naaic taux yie oc, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux gong tong taux ninh. Hiuv duqv gorngv yie caux nyei die ih hnoi mv nangc horpc. Yie gorngv yie mv hiuv duqv. Yie naaic dangh ninh, zoux nyei hnyouv ganh nyungc nzengc. Jiez gorn yie se gorngv yie ih hnoi naaiv ninh mv heuc yie, yie mv heuc ninh, ninh mv caux yie gorngv waac, yie mv caux ninh gorngv waac ih hnoi. Hnangv nor hnamv oc, mv baac liuz nyei jienv doic oc, Singx Lingh zoux gong tong taux ninh, bun yie haih hnangv nor hnamv taux liuz gorngv yie heuc ninh, Hei, die, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei dorn heuc mbuo zoux die naaic ndongc haaix longx nyei. Mv gunv mbuo dorn ndongc haaix gox mv baac heuc meih die, die. Hnangv nyei dorn oc, Hei, die, die. Daaih daaih, die, die, die. O, yie gengh haiz hei gorngv fungc oc. Hnangv nor nyei die mv baac hnangv nor ninh ndongc haaix gox baac haiz ninh dorn gorngv die, die. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo maaih nyungc jiu tong caux mbuo Zaangc Diex. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv gorngv mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo zuqc simv nqoi zuiz, zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv nor mv zeiz cing-nzengc yiem dorngx zuangx hnangv, yiem gorqv-zeqc maengc. Dorngx zuangx maengc mbuo yaac zuqc zoux nyei oc. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv diuh lingc naaiv mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh mbuo gorngv taux gorngv, Bide dorh daaih gorngv gorngv, Tin-Hungh mbuox mbuo zoux cing-nzengc, meih zuqc zoux cing-nzengc. Jiu-baang se mv zeiz dorngx oc. Mbuo jangx jienv jiu-baang naaiv mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaic zuqc zoux cing-nzengc benx yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei zunh kuv fienx oc. Corc mbuo jiu-baang mv zoux cing-nzengc nor, mbuo mv haih mingh zunh mbuo mienh taux zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mbuo ganh zungv goiv hnyouv guangc zuiz hnangv nor mbuox yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo ganh jiu-baang zungv zoux jienv zuiz hnangv nor mbuox yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo nyei jiu-baang zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Jiu-baang mienh mv haih zoux, corc mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo mv haih mbuox mienh gorngv zoux cing-nzengc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Lengc jeiv siang-sienx nyei mienh oc. Sienx daaih lauh haic mbuo zungv zoux cing-nzengc nor, siang-sienx mienh mbuo hiuv duqv zoux cing-nzengc jauv. Jiu-baang fungc haih maaih qaqv mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv ih zanc maaih jiu-baang oc, meih buang nyei m'zing, yie buang nyei m'zing nyei jiu-baang. Meih zoux zuiz yaac mv dungx mangc taux yie, yie zoux zuiz yaac mv dungx mangc meih, mv dungx gorngv yie zoux zuiz yaac gorngv zuiz, mbuo yietc zungv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nor, mbuo yietc zungv zoux naaic nyei, mbuo mv dungx gorngv, mv baac gorngv mbuo sienx Yesu mienh ziangh guanh hnangv nor. Mv baac mbuo zien sienx Yesu mienh mv hnangv hnangv nor oc. Mbuo zuqc laanh ken laanh, laanh dorh laanh. Se gorngv meih gengh hnamv oc, meih hnamv meih auv, hnamv meih nqox, ninh mbuo zoux dorngc meih zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Meih hnamv meih fu'jueiv meih zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Meih die meih maa zuqc gorngv, jiu-baang doic zuqc gorngv mbuox. Yie buatc meih zoux hnangv horc, yie mbuo jiu-baang doic naaiv, yie mbuo gapv zunv daaih doqc doz mienh yietc norm buoqc zaangc, nqaeqv norm ih zanc nqaeqv norm yietc norm buoqc zaangc, ninh heuc zingx nyei ziangh hoc. Zingx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo naaic gaax meih, meih doqc Ging-Sou nyei fai? Meih caux meih auv hnangv nor jiu tong? Meih caux meih auv maaih sic fai norm buoqc zaangc? Meih hnangv nor zoux biux mengh meih hnamv meih auv? Meih hnangv nor dorh meih fu'jueiv norm buoqc zaangc? Yie mbuo naaic zuqc hnangv nor zaah oc, hnangv zoux naaic weic zuqc hnangv nor, i diuc hnangv, meih mv zoux meih zuqc zoux. Sorng meih mv zoux meih goiv gorngv-baeqc oc, gorngv meih zoux nyei nongx nyei nor meih hnangv nor zoux. Hnangv nor meih zuqc zaah gaax meih caux meih auv horpc nyei fai, meih hiuv duqv meih buangh naaic, meih zuqc nyiemc, meih zuqc zaah. Mangc gaax meih hnangv nor zoux, hnangv nor dorh, meih hnangv nor biux mengh hnamv, meih zuqc zoux nyungc yiem meih maengc zaqc dangh meih nyei doqc doz doic naaic taux meih aqv. Corc meih mv doqc Ging-Sou mienh naaic taux meih hnangv nor gorngv, O, yie doqc lorqc. Doqc taux haaix? Aav, jangx duqv mi'aqv. Hnangv a'ndorm meih doqc nyei ni? Meih muangx haaix nyungc? Naaiv jienv nyei mbuo oc, jiu-baang oc, jienv gorx mbuo nyei maengc, oix zuqc jiez gorn yiem mbuo gorqv-zeqc maengc. Gorqv-zeqc maengc wangc siangx, hmuangv doic wangc siangx, jiu-baang ziouc wangc siangx. Se gorngv jiu-baang wangc siangx nor, mv zuqc longc mienh camv oc, yaac haih maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong. Yesu Giduc maaih 12 dauh gong-zoh. Maaih dauh maaic Yesu, nqa'haav Baulo nzuonx daaih tengx jienv ninh mbuo zoux gong. 12 dauh gong-zoh yienc lungh ndiev nor, ninh mbuo gorngv oc. Meih hnamv gaax, se gorngv mbuo yiem mbuo jiu-baang maaih 30 buonc mienh, 30 buonc mienh buonc-buonc fai oc, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zoux zingh ginx yiem ninh mbuo laangz zong, zoux zingh ginx yiem ninh mbuo zoux gong nyei dorngx, zoux zingh ginx yiem ninh mbuo mingh buangh nyei mienh. Mbuo hnamv gaax oc. Nduqc dangh hnangv mbuo nyei laangz zungv gormx nzengc, hei, deix sienx Yesu mienh norm jiu-baang hnangv haaix nor. Jienv nyei oc, mbuo mangc taux naaic, mbuo sienx nyei mbuo zuqc zoux. Mbuo mv zoux cing-nzengc, weic mbuo mv sienx cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mienh mv zoux cing-nzengc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zorqv ninh mbuo hiuv duqv cing-nzengc dauh Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz. Jaax jauv mv zeiz dunh yunh, mv baac simv nqoi zuiz. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv zuiz mbuo simv nqoi. Maaih deix Ging-Sou zungv gorngv baamh mienh zungv gorngv naaic zuiz, mbuo gauh fai zuqc simv jienv. Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mv dungx bun zuiz gunv mbuo nyei sin. Haaix nyungc haih gunv zuqc mbuo nyei maengc? Tin-Hungh. Jienv yaac Iu-Mienh mbuo sienx zorpc, sienx dorngc, laaic duqv gorngv mbuo dorh nzamc nyei waac daaih nzamc liuz nor, mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux ei mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei mbuo nyei hnyouv zoux, baamz jienv zuiz mingh. Mv baac gorngv sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zoux Yesu nyei naamh nyouz, naaiv sienx zorpc sienx dorngc dongh naaiv oc. Yesu ganh gorngv oc, heuc jienv yie, mbuo muangx naaiv oc, heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Zoux mbuo duqv gorngv longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Liuz se gorngv mbuo gengh hnangv nor sienx nor, mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Dongh naaic deix oc, duqv bieqc zaangc Diex, duqv bieqc tin-dorngh Diex nyei dorngx hnangv. Yesu ganh gorngv oc, kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Weic naaiv oc, baamz zuiz se mv ei Tin-Hungh za'eix. Meih mv haih sienx Yesu liuz baamz jienv zuiz mingh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh oix baamz zuiz mienh, ninh mv oix muangx taux naaiv. Mv baac yie hnamv gorngv ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo naaiv, meih mv haih gorngv meih longc nzuih nzamc liuz, meih mv longc hnyouv sienx Yesu zoux Ziouv gunv meih maengc, sienx Yesu daic liuz nangh daaih, meih nyei maengc mv goiv yienc, mv zeiz bun Tin-Hungh goiv yienc. Meih baamz jienv zuiz mingh mv baac meih gorngv meih duqv njoux, meih nduov meih ganh hnangv. Zien leiz mv zeiz yiem meih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Meih doqc Da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc, ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv jienv oc, mv dungx bun mienh nduov, yaac mv dungx nduov ganh. Corc mbuo gengh sienx Yesu mienh, mbuo kauv mbuo hiuv nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Norm hoc-dauh gengh jienv haic. Meih gengh cing-nzengc haic. Yie mbuo zuiz-mienh zungv haih mangc taux, haih mengh baeqc taux meih nyei cing-nzengc nyei maengc. Buatc mv dien orm-orm nor hnangv, buatc mv dien mouc-mouc taux meih cing-nzengc hnangv. Mv baac tov meih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, hiuv cing-nzengc nyei Tin-Hungh liuz, bun yie mbuo haih zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic zuqc meih cing-nzengc, meih oix yie mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo mv zeiz longc nzuih sienx hnangv. Yie mbuo zuqc longc yie mbuo maengc ziangh dongh yie mbuo sienx nyei. Yie mbuo Iu-Mienh zuqc nduov, zuqc mienh nduov yie mbuo. Yo^han gorngv jienv mengh nyei, mv dungx bun mienh nduov, yie mbuo zuqc nduov. Maaih deix yie mbuo nduov yie mbuo ganh, laaic duqv gorngv yie mbuo bun mienh dorh deix waac daaih yie mbuo nzamc jienv liuz, yie mbuo zungv mv hiuv duqv sienx Yesu nyei eix leiz naaic yie mbuo sienx Yesu. Mv gunv gorngv zinh ndaangc yie mbuo hnangv nor zoux, ih zanc mv zaih, Zaangc Diex. Tov Ziouv kauv yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo sienx zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh nyei fai? Yie mbuo sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, yie mbuo sienx naaic nyei fai? Yie mbuo sienx gorngv Yesu ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo, yie mbuo sienx naaic nyei fai? Yie mbuo sienx gorngv yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc yie mbuo ziouc zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc, yie mbuo sienx naaic nyei fai? Se gorngv yie mbuo sienx naaic nyei mienh, yie mbuo zuqc ziangh ei jienv naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih waac Ging-Sou, yie mbuo mv zuqc cai waac gengh mengh mengh nyei gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor sienx. Weic naaiv bun yie mbuo sienx Yesu mienh, bun yie mbuo jiu-baang, mv gunv ih zanc yie mbuo heuc Cross Point, mv baac bun yie mbuo zuotc Belio jiu-baang jorm hnyouv muangx doz nzuonx mingh zaah mangc gaax naaiv deix Ging-Sou dongh yie mbuo haiz nyei Ging-Sou gengh hnangv nor nyei fai? Mangc gaax Ging-Sou gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih baamz jienv zuiz mingh nyei fai? Mangc gaax yie mbuo buatc taux Ging-Sou gengh gorngv hiuv duqv Tin-Hungh zoux horpc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Yie mbuo nyei maengc hnangv naaic nyei fai? Yie mbuo haih kauv haih zaah nyei oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.